Horas Madihita Saluhuna. Horas. Selamat ulang tahun Pesta Perak Madihita Saluhuna. Selamat ulang tahun Pesta Perak. Semangat, semangat. Selamat ulang tahun Pesta Perak Madihita Saluhuna. Selamat ulang tahun Pesta Perak. Ya, jadi Parjolo tamado hita medok mauliate tu amata perdengar bahasa. Isialah si doh holong nado. Boy hita merayakan Pesta Perak di Bagasa Sadarion. Jadi nunga tibu hita nanaing merencana honon alai iramoti itu hatta do saluhuna rencana tei boy do merdalan doh dengan taulahon di Bagasan Sadarion. Jadi napaduahon maulate do idoko kami tu amang pendeta naung mangalehon pelayanan rohani di kami sayang gia matutu hata manang na khotbah nai jalo kami nai pasaha muna boy may tutu jadi sipakon nami di tonga-tonga ningolu nami. Jadi napatuluhon maulate do idoko kami ima sian panitia Pesta Perak tu hita saluhuna alana rapat do hita makkubason saluhunon ay molo soalani hamuna dang boy mardalan od dohot denggan dang boy holan hami panitia tanah honon. Jadi saluhunai alani basa-basa di Tuhan do asa boy terjadi Pesta Perak ta di Sadarion. Wasa idoko Pesta Perak inna. Mungkin olo do de bahita rangyat tu sia halapatan di Pesta Perak. Alai di patorang masaotik. Pesta Perak iman idokon na pesta ulang tahun napa 25 hon. Jadi malu mengalahkah kita tu pudi. Ta ingat mulai berdiri ni bunga tahun asa unang gabi isuk kujol manok kita ay mulai tas sadiro no ang bunga munay na lang tabo atau tas sadia asa sadaro hatta. Jadi malu bunga tahun berdiri tahun siap lalu ma. Tahun siap lalu bulan siap. Jadi sahak matu sadarion 25 tahun mak. Jadi orang yang suku jol manon ngaya tahu sedia doh hamu teh jong punga munai narang tabo ta mangalusi. Jadi ingok mah hita mulai sadarion tahu siap lalu mai. Alai mulu tanggalna dang pas tanggal 2. Bodoh taberengan no tanggalnya lah tanggal tahun berubah-ubah do. Jadi ima sada. Jadi selama berdiri punganon gurang do tak alami suka dan duka. Di tonga-tonga ni keluarga ta, suang-songoni di tonga-tonga ni punguan. Nah tersongon na pangulihon anak, pangulihon boru. Jadi ngatung tua benian pungat ton, molo sian umur. Alai molo sian kedewasaan ni pungat kah hita anggota. Audang napala napa buruk-buruk kita dah. Gurang lebih hita na belum dewasa. Kurang lebih hita kedewasaan. Molo sian umur ni punguan cukup dewasa, 25 tahun. Ay molo songon ni amat tapat dia nak king molo 25 tahun. Banga molo anak ta 25 tahun. Dewasa ngalau pengulihon anak behitanian seharusnya umur 25 tahun. Alai molo hita hubereng kurang do kedewasaan. Puasa ku do kosong ni. Alana jarang pola mungkin hita pe tatu si do molo kondisi ta keseharian ta. Ay molo adong sipataruon anggaran na say tergudang do tawain alasan. Dang palahu pa buah manang naisi awas tadi pe mungkin songon hidup. Nakarejo ma, nawahama, hape buru tabereng, isat do naking gimana inna. Berarti belum dewasa. Jadi molong ngamar umur 25 tahun, mulai siya noon, tabay malam dewasa mahita. Asa boy pungatos songon nedokon ni amata pedeta naking, boy tajalani 25 tahun, 50, 75, 100 bahkan sampai selama-lamanya. Ima harapata. Alai unang dua sal na medela ni alai ngadong kedewasaan naking semakin lama umur punguan ini semakin dewasa mahita saluna. Ima harapan nami. Jadi na popato nate mau liate ma i pesat kami tuhamuna saluhuna udangan nami. Dang terdoko kami sada persada. Baik siak kilopat sian bakal manang mana asing depe nasuboy guari hami ba selamat datang madi hamuna ba omma penyambutan nami na bebek kami bolo kurang lebih penaki kami na menyambut tamu bahami perjolo minta maaf tu hamu saluhuna.
Bayi ma mungkin nabuhi pesat tami itu hita saluhna. Ba mau lihat mari hita selamat ulang tahun ma di hita saluhna. Horas Jalagabe. Horas Madita Salutna. Selamat ulang tahun buat kita Punguan Tugas Sinaga Bunut yang ada di Perawang ini. Jadi mulai mah katu tu pengurus ketua pesta perak ta Tugas Sinaga. Tu Pangulan Huria keundangan Aka Pungatta Tugas Sinaga Narungison mulati gudang ma ipasat tami santong atong ay pengurus mulati baru misai upasatami misai kata sambutan tu penasehat na ibuat to ni hala amang sidora. Jadi horas manihita saluhna. Baga ada bersorak kia teh. Molotung pi baru mersahi tahu. Jadi selamat pesta perak manihita saluhna teh. Puji Tuhan ngasa kita di umur ni Pungatta 25 tahun. Soni dok ni abang padita nak kadinga molo 25 tahun dang remaja be teh. Dang remaja be, dang naposo be. Alai nga magodang amatoras. Ate ido abang padita kan? Ido. Jadi lasik kosong soni nak kita tong. Molong atoras Pungatta ikut toras manang pemikirat ta. Toras nang pangalahota. Ate unang bahita rohana geduk manang rohana malas babang kito Pungatta tabereng ringgas ni pengurus ta ayaw mo lohubera ringgas ni penguruson lasiar rohaku adong getepu lenok kudu bulanan nyon pulsa nyope bagi onok kudo alai dang adong dope dang margete dope au martami yang mahita saluhuna anggiat terluwi dak kapar solion pada potan lam tu tabana badite saluuna lasuang soni tu dengan nami ate abang Pak Helmi doang Pak Dion ate mulate godang dihamuna di udangan nami rohamuna itu lebih hamu saluuna di bolus samudo las niari doh abu apalagi naca sukinaga ate ketu ate oh lo rapak ma mulate ma terluwi na siya nahan na siya bandaw heradong dohuida ate parsidolida mulate ko udang rajaku suang songoni niyan nasa bakal mulate bapa diharoromu na saluhuna horas sama tutu olo gabe doh nasi sekilo 15 saluh mana kan edotan nami ate jadi sian penasehat ni penguan tuhita saluhna pasaton selamat ulang tahun pesta perak madihita saluhna Butima. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun ma dihita saluhna. Mulai tema di saluhna undangan nami saluhna ita paparna puta Tugas Sinaga Buru Bere Bebere na adong di kecamatan Tualang. Na hormati hami penasehat ni punguan pendiri ni punguan na soni abang nami na Rosian Sungai Naga songoni dua tu namin na Rosian Mandaw kilo 4 nak songoni udangan namin na san bakal alamang buru namin penang sahat mula tema dito hatta mula tema dihita saluhuna ala buido tutu rap jongjok kita martang yang ditikyon ima di perayaan pesta perak marumur mapunguano 25 tahun di bagasa sadarion. Jadi soon hami soon sen BPH mulate gurang situ tudo hami tuhita saluhuna nong arong dison na songoni lingkungan na mga tempat na songoni terlumobi dia bang niba bang Siroy. Terima kasih kepada panitia memberikan kesempatan kepada tundangan ya kepada undangan untuk memberikan sepatah beberapa patah kata. Yang pertama-tama kita ucapkan selamat ulang tahun perak buat Pungatta Tugas Sinaga Buru Bere Iba Bere. Semoga dengan yang 25 tahun ini sebagaimana harapan kita meningkatlah pola pikir,
pola kita bersaudara, pola kita bermasyarakat, pola kita dalam menyampaikan hal-hal yang sifatnya sensitif. Karena hal yang sedikit itu kadang-kadang yang merusak persaudaraan kita. Itu yang pertama. Yang kedua, dengan 25 tahun ini berarti sudah banyak yang lebih dulu membuat sesuatu yang baru di tengah-tengah punguan kita. Sama-sama kita lihat tadi para pendiri, orang yang bersusah payah membesarkan punguan kita ini sehingga kita bisa ramai sekarang di sini menjalankan semua aktivitas daripada punguan Punguata Pomparan Toga Sinaga. Sekali lagi terima kasih para pendiri. Saya juga merasa terharu. 25 tahun bukan hal yang singkat. 25 tahun ada hal yang luar biasa. Artinya tidak remaja tapi tidak begitu tua. Ini cukup energik untuk menciptakan kreasi-kreasi ataupun hal-hal yang baru untuk meningkatkan persaudaraan kita bersama. Itu saya rasa. Jadi sekali lagi saya ucapkan selamat ulang tahun Perak, Punguan Pomparan Toga Sinaga, Bunut dan sekitarnya. Terima kasih, hanya itu yang bisa saya sampaikan. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Terima kasih, selamat siang. Baru Museo Pasata Mima kata sambutan Sian Toga Sinaga kilometer 15. Nah, ada. Enggak, baca. Berarti dengan dong naro. Baru Museo Pasata Mima Museo kata sambutan Sian Toga Sinaga bakal. Baru donok po. Poriban. Mau lihat ma farjul mau dokot poriban tu. Na versus apa ya? Madoho ti punguan yakka udah tahu. Baci roku ke poriban. Di untuk kamu punguan ni akka udah tahu. Poriban. Sahat do undangan ni hula-hulata panitia tuhami Toga Sinaga narong dibakat. Hupa sahat may itu pengurus ta. Hupa haptus na sugot. Rope amang boru. Rope poriban. Hupa hasiang mawaktu na sawatikon akka poriban. Hupa julu matahe. Roman non akka hudawaki rajaki narohaku. Saha ma apala to bason tuhata sambutan na pinasa di panitiat ta akka rajaku akka hudawlaku akka inang bau molo tupyaw holan hata na mandokon makalatsot ima pesta perak nihita Pomparan yo Puta Toga Sinaga na adong di bunuton do sekitarna. Nanggurang apalah sedolorokku tu poribatu tu amaku doh tinokku akka poriban argado perak tung masay argado perak alay hami punguan di Toga Sinaga na siapa kan adong dor penale biarga akka poriban didos nitahita laho maparhudolon akka rajatta imap emas nanaing si dalana teta jalan anek si pakorot na hurwa muse tu 50 tahun nanaing ro sada beban do dihita akka poriban akka mang akka inang hata nong gomas tetap do honok kut poribatu BH asara pot tahun pesta masot tu 25 tahun nanaing ro ima di Punguata Pomparan Puta Toga Sinaga jari akka poriban sugut baca pemahita musih suatu ngarong muruk muna akka hula-hulaku akka rajaku maradopon hula-hulaku hahang gimu na adong di piti bakar lengkap do hami anak kawa mak akka poriban maratribu do hami
ang doa tribut namin ni ima simbol itu gupta na pinasara dah hita di pangaratat don akatulang akareta ku kalolaku asima tuturan ngau putta bertua di bata tu hita salu na tu hamu lola nami so ni nak tu hami akka pamuromuna akareta ku kalolaku tuk pesongodian non sia dos ni tahe nami denggad do hami makatai di pungat dari bakal silua nami dinalau pangurupi hamen non daktar baik kami songon napalak corohamuna kama kay nang karaja ku kahlulaku akka boribat las marohamuna marstapi ang kita tujulan naron punguan yo puta toga sinaga na adong di luat portibion ang giat tu majuna lap tu sadana akarwa dan apos dor hakku akka boribat petik sawat apalah sirhoroku tuk petunggurang waktu dia molo abara depon punguat tahun molo tungaruk pe ulaun di kilo 4 50 mang 40% eksis doa siregar mergakku poriwamu borsinaga jalahu hamlate doa akka borwana katodokku karajaku sada maburu ditongos tuhami ima parberemuna di 2 tahun naung lewat nunga hupar hutahami tu minas jalan nunga seorang bepahopu marumur main 1 sedarion 2 bulan 5 hari jala tinggal di Parhelawani marga tabunan di Pakanbaru di asrama Arhanut dohlai tinggal akka poriban molo tuk sorpe nah hurak tadda wow molo akka do akka hulaulaton nih molo di kilo 4 do nunga hampir manadana sida 75%. Jadi horas badi pungat tugas sinaga dari bunuton semoga jaya peti akka berbacolak nai tatorucon tu 25 tahun nang ikut dapat emas di pungat mau lihat horas ima tu pamuruan nami tugas sinaga nasiam bakal ala nang makadiri undangan nami songon nandi dok muni halak pemurun nami ima toga sinaga nasiam bakal asabu hita merai ulang tahun yang 50 jadi ulang tahun emas alani mau lihat tema kehadiran muna ate amang jadi suang soni depe pupasat hami mamuse kata sambutan sian undangan STM Dameni Roha pasat tami matu STM Dameni Roha adong nasida tapa lewat toma jadi muse pupasat tami mamuse kata sambutan sian toga sinaga mandau. Jadi sebenarnya dang peran di pihak menupon alai ala dus nirwata ba cumulu dohono mamalate tu amat tapardenggan basai nang soni haroroni undangan muna dia kadongat tuna yang bapak nami dak sudah pengurus tim pengurus narotu mandau malate mari haroroni undangan muna jala marlas niroh hami menyambut undangan nih jadi mula sendiri siam mandau arong dua halak kami sanan mungkin bahata mulai ate mana bui pasaton nami siam mandau airang beran di piau sebenarnya berkata-kata alai las roha bui pajuppa kabapa niba pajuppa do akan itu tuan niba abang niba sude narong son nedok ni abang nakaning toga sinaga narong di luar mandau khususnya bunut sekitarnya jadi mulai maronon nami selamat pesta perak mari kita saluna mudah-mudahan mah panjang umur dilehan tuhani itu kita saluna asalambo itu tu sono dia amang persungai naga nakaningan lam matua matutu umur ni toga sinagon ba lam bohot jala matu ma pemikiran di bagasni toga sinagon imana bu pasatami ba mulate marita saluna selamat ulang tahun marita saluna mau pasatami imatungan tubuh nami narosian mandau jadi muse pujuho kami ma songon kata sambutan siam pemerintah setempat bolodra dedo nasida hudak kami ma